Berapa yang ini kaki yang ini kaki? Gini, Jar. Oh, ini dong, ini nanyain sama Lu lu. ngadep sini dong. Enggak. Lu kayak ulet aja. Ngadep sini. Kang Cepot makin imut deh. Oh, Ya. Iya Kang Cepot, biasanya kalau Ini pacar apaan bohong sih? gimana Kang Cepot? Apa, Neng? Kalau pacar bohong, Kalau pacar bohong? Ah. Oh, jangan suka bohong. Potong aja ya. Iya, potong. Apanya? Bapaknya Sana. Sanaan. Iya, nama orang itu Sanaan Nama itu. orang teh Sanaan. Sana, iya. Berarti ini anak teh nggak pernah campur sama bapaknya ya? Tidak, jauh. Bisa aja terus. Ampun, Sanaan. Itu mah terserah bapak saya yang ngasih nama kakek saya. Sanaan. An. Iya. An, Sanaan, An. Kalau ibunya? Hah? Ibunya siapa tanyain? Ah, nggak mau nanya lagi, gua aja udah repot. Udah cukup. Iya. Jadi ini pegawai kita di sini. Iya, Ya, terima jadi apa enggak? pegawai. Ya pokoknya kalau kerja itu pastilah kita Iya. pasti. Aduh. Terima kasih Kang Cepot, saya Ya, diterima di sini. kembali Iya. Sanaan. Sanaan. Cuman Ya. begini, Hah? namanya saya belum kenal. Siapa? Namanya. Nama saya? Iya. Oh iya. Siapa? Sebenarnya gini ya. Permisi. Kalau ya, Eri. Wih, Neng. Ah, oh. Selamat malam, Neng. Alam. Aduh, cari-cari barang apa nih? Iya nih, barang antik. Iya. Ya, banyak di sini. Kalau yang itu harganya berapa tuh? Oh, ini. Yang atas, yang atas. Ini Iya. ini kalau ini bisa 15 ribuan. 15.000. Iya. Kalau yang ini? Hah? Ini. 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 30.000. Kok lu tahu-tahuan sih? 30, ini 50. 50. Oh, kok tadi dia bilang 30.000? Enggak, dia baru belum tahu. Bahagia lu. Ini saudaranya kok ditaruh di bawah sih? Kenapa? Ini saudaranya kok ditaruh di bawah? Yang mana tuh? Ini? Dijual juga ya? Saudara Dijual juga. siapa, Neng? Saudara siapa? Saudara bapak itu tuh. Bukan saudara keponakannya ini. Tapi miripnya sama bapak tuh. Ini berapa yang ini? Bukan, Ya. bukan. Yang Enak ini aja, bukan. Ini berapa? Mana? Ini. Tuh. Jangan tahu-tahuan. Ya, Jangan jangan, tahu-tahuan. jangan. Itu 120. 120. Ya, murah lah kalau jam. Mahal-mahal semua sih. Ah, enggak. Ya kurang sedikit-sedikit boleh. Itu barang antik. Itu zaman apa? Kerajaan Firaun. Udah deh. Saya jauh-jauh datang ke sini tuh nyari yang murah. Saya udah dari Bandung, dari Bali, dari Hong Kong, dari Singapura. Nyari yang murah, kok Mau di yang sini murah? mahal-mahal juga. Well. Ada orang belanja begitu. Cari yang murah aja nyap-nyap. Begitu marahnya apalagi Iya, yang makanya mahal. kalau Jadi banyak pikiran kakak kali. punya Nah. duit jangan macem-macem, Nah. Don. Iya. Buset, mabok. Ini aja tempatnya ini nggak apa-apa. Santai aja. Aduh, kenapa? Saya lagi ngidam nih 6 minggu. Aduh, ampun dagang begini amat sih. Perasaan. Nih, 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 Ya nih. Allah. Sakit perut atau apa nih? Lagi hamil Kang Cepot ngidam. Oh, pantes ngidam. Jangan deket-deket, jangan deket-deket. Kang Cepot. Ini bagus juga ya Kang Cepot ya. Oh iya dong, iya dong. Ini barang-barang baru semua Kang Cepot. Barang, bukan, barang dulu, barang antik. Barang antik gitu ya. Neng mau beli apa coba? Iya, Kang Cepot. Ini siapa sih Kang Cepot ini? Kang Copet. Sini, kamu tuh jangan marah. Ini orangnya orang tukang lagi ngidam itu jangan marah-marah. Ini lagi pakai nanya sebelah, pakai sinis gitu ngeliatnya. Bukan sinis, cuma nengok aja kan nggak apa-apa, nggak apa-apa. Mabok. Maaf. Kang Cepot, saya bawaan anak nih, bawaan orok nih kayaknya. Iya pasti kalau Mau dia ini dong Kang Cepot, saya pengen lihat dia nari-nari begini-gini Kang Cepot. Oh, Nih, jangan, yang ini nih, jangan. sama ini. Ginanjar. Kalau nasib mah kudu diterima, Ganjar. Ganjar, ini orang ngidam. Naon Kang Cepot? Aduh, orang ngidam. Ngidam saya disuruh ngapain? Saya pengen gini begini, Ya, ya lompat-lompat. Lompat-lompat. Aduh, Kang Cepot nih bawaan orok nih, Kang Cepot. Bawaan orang Harus mah dilaksanakan. harus, Kalau orang ngidam harus dilaksanakan. Yo, lagi disuruh lompat-lompat dengan berantem sama macan urusannya. Iya. Lompat. Udah loncat. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Iya. Ya. Ya. Asik. Kan kalau gitu persis orang gila lu udah. Kang Cepot ini mau juga Kang Cepot ini dong. Terima. John, Nasib. John. Harus, John. Saya harus terima. Mbak, Mbak, kan Harus, namanya John. kalau loncat itu udah cukup dia bagus sekali. Enggak nih Kang Cepot bawaan anak maunya jalan-jalan coba berdua begini-begini Kang Cepot berdua cocok deh. Suruh baris. Iya. Gusti. Laksanakan, John. Ini orang ngidam. Iya. Ayo jalan. Tuh, dua, tiga. Tuh, dua, tiga. Alhamdulillah. Kang Cepot, saya permisi dulu. Saya senang nih bawaan orok, makasih Nanti ya. dulu, nanti dulu. Apa Makasih. maksudnya, Neng? Iya, sini cuma bawaan orok aja, jadi saya senang. Terima kasih ya semuanya. Beli apaan tadi? Ya, begitulah bawaan orok. Nggak beli apaan? Terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Jadi Ampun. kamu beli. Kok kenapa nasib begini amat sih? Tadi datang yang belanja cuma nanya-nanya marah. Datang yang ngidam. Maaf, Neng, maaf, Neng, maaf, Neng. Iya kan? Kan Kenapa? Ginanjar, Oh, apa-apaan tuh? Sini. Ini kalau ada pembeli harus datang kemari. Mudah-mudahan nggak ngidam. Mudah-mudahan nggak ngidam John, ya. John, Ya. kalau ada pembeli, Ya. maaf, sopan, santun, Betul. ya. Jangan berbisik, diam aja. Kang Cepot yang Ya. ini berapa Kang Cepot? Ini, oh, John. Ya, kalau itu antik sekali. Saya mau dilayan sama itu tuh, pelayan ya. John. Pantesan sama Berapa ente. yang ini kaki, kaki yang ini kaki? Ginanjar. Oh, ini dong, ini nanyain sama Lu lu. ngadep sini dong. Enggak. Lu kayak ulet aja. Ngadep sini. Kang Cepot makin imut deh. Oh, Ya. ayo. Iya Kang Cepot, biasanya kalau Ini pacar apaan bohong sih? gimana Kang Cepot? Apa, Neng? Kalau pacar bohong, Kalau pacar bohong? Oh, jangan suka bohong. potong aja ya. Iya, potong Apanya? gajinya. Jadi beli ini? Iya, janjinya mau ngapel tapi nggak ngapel-ngapel, nganterin belanja, nggak mau nganterin, katanya ada kepentingan, katanya kerja di perusahaan asing. Siapa, Neng? Siapa, Neng? Nih, Ada orang Kang Cepot. perasaan gua nggak punya pacar kayak dia. Siapa? Siapa orangnya, Neng? Ah, udah deh Kang Cepot, sebel. Semuanya bohong, janji mau ngapel, enggak. Udah datangnya telat. Katanya Pacar ada- Neng? Iya, Kang. Siapa? Berarti dia sama gue. Ya maaf deh kalau yang namanya Sebel saya sama kamu. Kayak Sebel. begitu caranya. Saya tuh lebih baik kamu tuh jujur, mau kerja apapun yang penting jujur. Iya, maaf. Mau dia tukang beca juga saya terima. Saya nggak butuh harta. Tapi fulus. Salah ya. Iya, maaf deh yang namanya saya nggak ngapelin apa. Yang namanya nggak ngapelin nanti juga saya ngapel-ngapelin lagi dah. Sebel Kang Cepot. Oh, habis Nggak ngomong ini. lagi sama saya. Jadi pacarnya ini, John, John. Berarti cinta berat banget sama gue ya. Asik. Tuh sampai Dan- nangis, John, Hei, sampai nangis, sini John. kamu. muat apa enggak masuk sini ya? Nggak usah. Ntar juga dia masuk sendiri malah. Bukan situ. Apa siapa? Itu. John. Jo. Jadi yang ini. Jajan. Pentil limo. Jadi Mbak ini sama dia pacaran? Sebetulnya Enggak. Gue udah kenal Bang Jojo. Thank you.